Neli lapen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame arni kangsar akardom pajirlo. Hello guys. Non time abang ke 5:07 o'clock lo ya. Pranay Vlogs family. Kopi apotong Pranay Vlogs family avajan mati lo guys. Hello guys, non malom neli video ta upload peklo, lasi nanglitum check dam guys. Neli non un-an neli non Diphu si do he guys di. Diphu si do lapen Diphu neli penang an video bagang paklang damlo, upload damlo, nanglitum check damlo neli YouTube channel along Pranay Vlogs along. Kadokave Pranay Vlogs family, kardom kadokave atum aphan sitame dei ho. Ke channel ko isi abang ke, wai ke stand jon. Hello guys, mepun phan bo kadokave ta guys dei. Pini alam abang abang lo yo neli subscriber ta, mane neli live abang te an to nanglangdun bang dui ma, bayat abang si pini abang live ke abang lo guys dei. Oh guys, finally non jo 10 jon nanglangdun abang dolo yo. Hello guys, mepun phan bo kadokave ta. Pini abang 12 lo dei, pine non abang penang ningkan 2023. Lalo bo guys dei, arkoi chiklo ye. Time abang non ke yo 5:08 lo guys dei. Ili Karbi pen January an ke arkoi isi pu ke dei guys dei. Anparke 2023 aphan ke ningkan 2023 pulo po guys. Boneng dei, ili Karbi pen ateng ba alam abang ke. To guys, si kadokave ta nang support neli dream sitame neli sitame dei, mane langmesen langmesen a place nang paklang nang jala si matha le guys dei. Lasi nanglitum ke support ke nangcholo Pranay Vlogs family, nanglitum an channel aphan ko-an nang support. Nanglitum nang channel aphan nang support pen neli ke upload a video sitame nangtum nanglangdunlo, bonta neli sitame ning sampo lapen anso si adim a place sitame nangthan paklang nangpo. Lasi kadokave sitame choro lo Pranay Vlogs family aphan, nanglitum nang choro pik ano neli. Nanglitum sitame neli ne do non 1.33K ni kele alo bon guys dei, subscriber abang he. Choro lo nangtum neli aphan support nang subscribe ajoine. Nanglitum nang support lapen nang subscribe ajoine si neli aphan subscriber sitame kele lo guys. Choro lo ning aklong choro nangpajirlo kadokave atum aphan sitame Pranay Vlogs family lapen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame suri suri kardom pajirlo, kardom guys dei, kardom. Lasi pini abang live ke abang lo guys dei, live ta abang joining alam abang YouTube sitame guys dei, lasi neli subscriber atum sitame ko-an nanglangdun ma pu guys dei. Mane neli live abang te ko-an abang nanglangdun abang dui ma pu abang si. Pini abang nanglitum aphan neli live abang lo guys dei. Pini abang ke 12 lo ke dei, non January arkoi chiklo le dei. Lasi time abang non 7, oh, 5:09 lo. Neli non ke Diphu si dobom guys dei, lasi nangthan Diphu along lang, Diphu along langmesen. Hello bro, hello. Hello bro. Hello bro. Choro lo kadokave la ne channel sitame nanglangdun aphan sitame choro pik lo lapen an channel support pamo guys dei kadokave atum sitame. Pen nanglitum nang support lo pute ning chingsampo lapen neli sitame nangthan paklang ponbom pom video keme keme abang ke. Neli sitame dream abang neli ta langmesen langmesen a place nang paklang dai muji matha le guys dei. Lasi nanglitum nang support lo pute neli sitame anso si nangtum aphan mesen mesen adim nangpaklang. Kali ma guys dei. Tilo lake Janu X Teron. Janu X Teron. Comment chethan pong. Hello bro, chelo chethan pong ke ho. Ana hello bro. Janu X Teron. Hello bhai. Janu X Teron. Lasi kadokave Pranay Vlogs family, mepun phan nang dei kadokave ta. Lasi pini abang ning sampik lo nangtum neliphan nang support lapen neli non live dambom ta nangtum nanglangdun apot ning sampik lo. Lasi anso si nang support non guys dei, kadokave atum sitame anso si nang support non, neli sitame video akeme keme nangthan paklang ponpo, mane adim mesen mesen nanglitum ke theklongle adim sitame neli nangpaklang nangpo. Lasi neli nangthan paklang jalo. Chinine adim mane guys dei. Mo nanglitum sitame nelitum kedam pen adim langmesen langmesen adim nangpaklang damlo pute guys dei. Nanglitum sitame mo aphi dam thek ko mate guys dei. Lasi nelitum nangpaklangpo, nanglitum nang support noi. Nanglitum nang support abang do pute nelitum sitame video bonai abang ning chingsampo, anso si bonaipo. Lasi nangtum abang nang support abang ke nangcholo guys dei ta. Kadokave aphan choro lo, ning aklong akardom pajirlo. Kadokave Pranay Vlogs family aphan sitame. To guys, chelo live abang to ho dam 8K guys ho. Dam nangne lo ho, nangdodun tha guys, chingki cheri nang. To neli thansi nanglitum neliphan nangchingkidun bom ta comment pen nangchingkidun noi, neli nangliphan nangthak po, nang reply po. Nanglitum jongsi comment pen pima nang arju, konama, kona asor ma, kona tong ado ma, pu sitame neliphan nang arju me guys nanglitum, lasi neli nangchethan ik ta. Neli ahin pen nangchethanji nanglitum sitame nang arju te nanglitum ke neli family ateng lo mati guys, lake neli family lapen neli subscriber lo mati. Lasi nanglitum aphan neli konama pima nangkarju sitame nangthanji. To guys, lasi time abang ado-olo guys di, lasi pini a-live abang epan si ington nang lapen next abang si tongsi nang guys, kadokave ta kardom de ho. Lapen subscribe abang, support abang tengneri non lapen anso si nang support non guys de. Tangte pini a-live abang epan si dampo lapen next abang si tongsi nang. De kadokave ta bye bye.